Saudara kenal, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selebaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Garut. Selamat menyaksikan dari awal sampai akhir. Liatin gua loh. Nih, emang nih, Pak Romo. Gua telan dari kaki. Sikilap mandor. Mandor kilap. Bukan mandor bangunan. Oh, mandor pabrik. Bukan. Mandor desa. Oh, mandor desa. Tukang bikin belak KTP. Tuh, belak KTP. Ya. Mandor gua. Bener. Jangan macem-macem. Siapa yang kenal Bang Kilap? Ini siapa yang ngerap rumah gua nih? Iya. Masa rumah mandor atap? Gua tendangin nih rumah nih. Ya kira gua bebek memeri kali rumah. Gua lagi bingung sekarang. Bingung kenapa? Saudara gua dua-duanya selalu nggak bisa dilarai. Yang satu pengen ini, yang satu pengen itu. Coba si Boseng yang bontot. Iya. Adatnya sebakul, pengen jadi lurah sekolah kagak. Anak renjadah itu anak. Mana utangnya banyak di kampung tuh si Boseng. Bagaimana mau jadi lurah? Ngebohongnya gede. Nggak boleh lihat bini orang cakep. Begini dong gua, ditinggal mati sama bini gua. Udah meninggal. Udah 9 tahun. Waduh. Gua sakit bini gua. Sakit apa itu? Kena flu babi. Ada flu babi juga ya? Udah kekelejetan gua bawa ke rumah sakit. Sampai di UGD napasnya udah nggak ada. Ya pulang gua buang aja di kali. Bini dibuang di kali. Iya, habis bagaimana dibawa gak mati-mati juga sih. Kayak gitu juga apa punya anak satu. Oh, punya anak. Laki perempuan? Tuh, perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, lu ke Muara aja keder. Iya. Gua gak, kalau nggak ada tukang lepet-lepet mau kemana tahu kan. Tahun depan gua sekolahin lagi ke Inggris. Oh, ke Inggris ya? Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ambil S3? Enggak, dagang es. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya si Vanessa. Waduh. Vanessa artis? Iya. Waduh. Kemarin ada yang mau. Iya. Iya, orang yang lancong bawa sepeda, gue injek-injek sepedanya. Sembarangan. Masa iya anak mandor lancong bawa sepeda? Siapa itu? Nggak tahu, orang yang kakinya rada iyet sih. Dia nggak tahu gue jagoan. Benar. Macan aja cium tangan. Waduh. Macan cium tangan sama gua. Udah takut dicakar itu. Ya kagak, orang macannya di almenak. Bisa aja nih. Cakep ini anak kan tidurnya masih ngompol aja ya. Mau pesing atuh. Bau pesing mending bau sambu kerendem. Nong Vanessa. Iya, Bu. Wah. Waduh. Ngapain di dalam? Udah jangan nangis, emaknya udah mati jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi sama orang Sungai Tahang. Oh. Emang bapak masih laku? Ya, bapak menong kayak beras Cianjur. Bener, Neng. Lo tahu beras Cianjur? Enggak. Ih, yang belonjor-belonjor. Yang gede-gede, Pak. Cakep anak gue ya, Dok. Bener. Kan ini anak suka keluar malam. Jadi gue bingung ini anak gadis apa janda. Dia mau punya kelebihan. Oh. Udah jangan nangis, udah masak lo? Belum, Mama. Lah, kenapa lu nggak masak? Emang? Aduh, berasnya kagak ada. Lah, kemarin ada orang buat bikin surat kebo, pernah ada duit. Karcis sembakonya juga bapak jual lagi. Dibacain. Dibacain ketahuan si Dodo, gua ditangkap lu. Ya. Tadi nggak ada beras. Nggak ada, Bang. Lu utang ke warung bilangin mandor kilap, kalau nggak dikasih ntar warungnya gua dupakin. Masa iya gua mandor nggak boleh ngutang. Udah jangan nangis. Banyakan kali utangnya. Udah berderek aja Bang Dodo, nggak bayar-bayar. Udah jangan dibuka, renjadah amat lu. Belum yayasannya. Ih, masa iya mandor ngambil yayasan. Ada kok menyon tanda tangan doang. Iya, kemarin ada yang lamar tukang bakul. Orang mana itu? Nggak tahu, orang Curug kali. Nong Vanessa. Iya, Mbak. Udah jangan nangis ya. Lu udah dewasa, jangan suka pinta ono pinta itu ya, Nong. Bapak jadi mandor belum dapat gaji. Mama. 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 Kira mau babanya torek kali yang. Anak ilah, ini anak kurang bapak ini. Kenapa begitu? Laki emaknya bunting 9 bulan gua ditangkap. Jadi gua nggak ada di rumah, kalau udah ada di rumah gua tuain ini anak. Keluarnya nggak pada menyon begini nih anak. Emang sekolahnya belum bayaran, Mama. Sekolah belum bayaran? Belum. Lah anak mandor emang kagak bayaran lah. Lah bayaran lah. Lah anak gua rebur-rebuhin sekolahannya. Udah sekolah. Tadi belum bayaran lo? Belum, Mbak. Guru lu laki perempuan? Perempuan. Bilangin sama guru, Bu, besok bulan 3 bapak bayar. Nah, tenang Neng, bulan 3. Bulan 3, Pak? Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Nah bener itu. Januari, Februari, Maret. Bener, bulan 3 sama bulan Maret. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Udah jangan nangis. Bapak. Nong malu, Mbak. Kenapa? Nong geledekin sama teman-teman Nong. Geledekin emang bibir lu somplak. Apanya begini nih, Pak. Vanessa nggak punya HP. Vanessa nggak punya HP. Begitu, Pak. Ada mana yang ngatain, Nong? Nong seberang. Gua ngeliat anak gua jadi nggak mentega. Keju. Tadi lu dikatain nggak punya HP. Iya, Bang. Woi, kurang ajar. Kasihan gua sama anak. Bener. Mau lu HP tipis. Nah. Gambarnya juga emang begitu daya. Iya, Pak. Temen baba lagi mabok. Bang Kilap mari. Ini bayarin HP saya berapa duit? 70. Babang barang baba lihat gambarnya itu udah pada baret. Iya, Pak. Bagus nih, Pak. Mau lu? Mereknya, Pak? Mereknya Jessia. Jessia, lu keserunya sama kolot lu dah. Udah, mendingan lu belajar nyanyi, belajar apa lu, jangan ngaji. Oh iya, Pak. Hah? Orang mana masukin pondokan, Pak, biar pakai jilbab begitu. Tuh anak gua. Bener itu, Pak. Dasar keturunannya bagus. Tuh. Jadi lu pengen mondok, no? Iya, Pak. Kira-kira pondokan yang bagus di mana tuh? Di sini mau banyak. Di Sungai Tahang, Gili Miring. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Nah, itu tahu. Itu bukan pondokan, Om. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Jadi kalau jarumnya jalan udah nggak kuat, dibawa ke situ. Tapi bagus, Pak. Kenapa? Bagus. Bagusnya kenapa? Kan ngelempengin jarum jam. Wah, Pengalaman dia mah. Ini anak bener-bener segala apa jadi makan ini. Udah jangan. Itu bukan pondokan, tempat begituan yang lampunya kelap-kelip lu mau datengin. Ayo dah, nong mau kerja aja malah. Kerja? Kerja di pabrik bohlam. Emang ada, Pak? Ada, belinya banyak. Gajinya gede, Pak? Gajinya gede. Ngapain tuh? Iya biasa, ngosokin bohlam, kalau pecah lu makan aja lebihnya. Emang kuda lumping. Iya. Habis mau kerja di mana? Potongan lu kurang, jadi satpam kurang tinggi. Pak, Nong pengen jadi biduan, Pak. Biduan? Bener itu. Iya. Lah, nggak demen gua punya anak jadi biduan. Lah emang kenapa? Apaan biduan mah? Anggap aja perampok secara halus. Lah emang? Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain masih diambil. Usaha no, tetangga gua. Lu tahu bebeknya 600 habis. Gara-gara demen biduan. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, pagarnya pada jeblak. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Cocok nih baru. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Pak? Lain, kalau biduan yang soek mulut atas. Nih, ini Pak. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjukin lagi nih. Apalagi lu ketemu sama orang Arab, mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya kagak ada. Mati kali. Kata gua mah mati, nggak tahu barang gua tanya ngeunah. Nggak tahu orang Bogor itu ya. Ngomongnya Sunda ngeunah, emang kalau ngeunah apa? Enak. Oh enak. Berarti matanya putus, yang hitamnya nggak ada ngeunah. Berarti bukan mati, enak begitu. Jangan. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda, Pak? Enggak, kebo-kebo. Rodan jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Begitu dipukul di atas, siram di laut. Timbul di kebun. Ijo. Pakainya ayu. Lemari. Iya, Pak. Anak nggak laki nggak perempuan wajib kita ajarin. Sebab sekarang jarang banyak gangster. Ayo belajar. Iya, Pak. Melotot, mata lu melotot. Iya, Baba. Lihatin, Neng, lihatin, Neng. Segala anak pang didemenin. Anak pang yang kalau malam minggu di Tanjung Pasirnya badem. Antingnya udah pada jebleh nih. Iya, motornya motor Vespa, segala botol aqua. Segala atap disangkutin, belakang itu lari prepet kayaknya. Pak, nemu duit. Iya, gope inilah. 1000. Nih, lu lihatin melotot. Iya, Pak. Melotot nih. Oh, lu lihat. Bapak boleh dikata belajar pukul 40 hari 40 malam bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Gurih. Lain nasi yang mau uduk mah. Iya, lebih gurih. Uduk mana daun salamnya, torek? Dimakan dong. Enggak, hanya makan daun salam orang PA namanya. Coba jurus bapak liatin. Iya, Pak. Iya, itu cocok. Dasar kata gua keturunan emaknya dongdotnya. Masa iya jurus di bawah ngenting? Kan bapak yang ngajarin. Tapi ngentingnya nggak boleh dibawa. Nggak boleh, Pak. Itu membangunkan bulu roma. Coba bapak lihat sekali lagi, Lemarian. Iya, Pak. Tenang, diam. Perhatiin ini anak. Perhatiin. Benar. Lempeng tangan eman pada keriting ujungnya. Malu sih lagi kecilnya bedongnya pakai keraras. Kalau bedongnya pakai kain melempeng ini tangan. Bapak boleh megang tangan lu, no? Ya. Boleh kali. Atuh bapak jadi panjang. Di mana senang? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Nanti bapak bisa melotot. Boleh kali. Dikit aja. Sedikit, Pak. Dikit aja. Sedikit. Iya, oh boleh. Di sini letaknya. Tuh, bapak kenceng-kenceng. Makanan lu gue jengkol. Tahu aja terus makan jengkol. Atau jengkol ditaruh di ketek muka. Tarik. Coba nyekere. Tangan bagus. Bagus. Muka juga bagus. Bagus. Tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang. Boleh Bapak lebarin? Boleh, Pak. Bagaimana kalau kena barang terlarang? Hah? Boleh ya dong ya? Boleh, Pak. 1, 2, 3. Kenapa itu? Oh, kampret kebakar. Ih, lo kata kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Belak, kampret. Kata dia bekuntel itu sarang. Nggak ada, mana ada yang tajam lah. Yang baru tumbuh. Sebab di situ bukan sarang kampret. Apa? Sarangnya pahlawan goa dari Selarong. Jadi kalau begitu ditembak sama musuh dia larinya ke situ ngumpet. Nyaman dah di situ. Nyaman. Tarik. Pak Desa. Iya, Pak. Bapak sekarang ini jadi penggawe desa. Tahu penggawe desa? Apa, Pak? Mandor. Bapak sekarang mau berangkat ke desa. Bapak mau berangkat? Ya. Pak. Ntar kalau bapak gajian, nong dibeliin apaan? Lo gua beliin motor. Motor apa, Pak? Motor itu yang pantatnya gede, yang setangnya kayak orang baca koran. Mereknya apa, Pak? Mereknya Memek. Salah. Yang pantatnya gede, yang setangnya tinggi kayak orang baca koran. Motor. Memek. Jelasin nih, jelasin nih. Emek. Ya bapak mah nggak sekolah dong. Motor apa? Memek. Kesinggung aja lo. Di rumah? Dong di rumah. Pak. Ngalin duit, Pak. Anak kemarin gua udah kasih 70. Anak kesian orang. Gua kalau nggak anong dari emaknya mati umur 6 bulan. Iya. Ini gede sama air tajin. Nih, jangan boros. Jajan kasian orang tua mah sayang. Tahu belinya ya yang bulat. Bapak. Ini duit apaan, Mbak? Itu 50. Mata lu kemana emang? 50.000. Iya. Ini laku nggak, Pak? Kalau nggak laku lu gerakot. Tahu aja itu bapaknya tukang gerakot. Udah masuk ke dalam? Iya, Pak. Kalau ada yang datang ke rumah bilangin bapak lagi di desa. Iya, Pak. Ya, masuk. Anak mungkin lama bukan ini anak. Awaknya mungkin lebar aja anak. Gua takut makan yang asem-aseman ini. Itu sarangnya nggak dibawa. Nggak ada. Gua takut anak gua ngayap. Iya. Takut malu anak, malu orang tua. Benar. Kalau dia nerima lelakinya nggak bagus, malu lah orang tua. Gua kunci rumah. Kunci dah. Keceper. Jauh. Berangkat ini hari ke desa.